my God. In the vaya se da pico. Oh hey. Hello. Babe, why now uyancama? Ndithenzo zami into ze-Valentine's. Ndoze ungxolisa lo. Siyaphanda man, ungawari into ze-Valentine's uzozithola. Oh. Yebo, bheka kanjani? Yakho. Yo mfethu ufikile i-Valentine's ungithela ntoni umuntu wakho mna bheteri naye 5 rand inyanga nothi PS 4 rand. 14 mfethu bendingigona ngibuye nge-15 andinobaby xa sixabana avela ndibize ngenja. Yo mfethu mna noyimela le yakho mfethu mna nge-Valentine's zama noba imali ye-10 mfethu. Oh mfethu khomisi yakho. Mfethu sayeka kanje le light imekoneni phethi ifoni nayo ayisitha. Wo majika ehlale emakoneni. Hayi mna ndiyamnqala ndiyamnqala. Hayi unqale wena khoma ndithobe ndibone le ntwana uzoyenzani. Nje. Kwathini uthi ngentoni mfethu? Ataya mna ndinobona mna ndinangwana andiboni. Le ntwana ndizamile ukuyikhuza ayikhuzeki ndayazi anjita le ibihleli emakoneni yandibetha ngehleka.